Beautifuls, welcome back to Manna Read. Today I'm very excited. I have two very special guests. Well, all my guests are special, but these are very special. I have Din and Fluk from My Secret Love. They play the two main leads. And they're going to go ahead and introduce themselves. And of course, lovely Roni is here to provide translation assistance. So go ahead, both of you, whenever you're ready. Okay. Uh, Hello guys. My name is Earth. Can you call me Kundin too? I You can follow me in Instagram, TikTok. You can search khun.dan. It's me, Kundin. Thank you. ครับผมสวัสดีครับผมฟุกนะครับจากนักแสดงจากเรื่องแอบจองรักเดอะซีรีส์นะครับหรือสามารถไปติดตามผมใน IG นะครับได้ที่ fluk_chat ครับ Okay, so that was Fluk, and he said that you can follow him on Instagram. ขออีกรอบหนึ่งนะคะอะไรนะคะ FLUK อะไรนะคะ fluk_chat Exactly. Okay. So we're just going to go ahead and get started. I have some questions for y'all. So my first question to you is, what was the audition process like? And were you nervous during the audition? ก็คือเขาถามว่าการออดิชั่นเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ตอนออดิชั่นนี่แบบตื่นเต้นบ้างไหมโอเคเอาของผมก่อนละกันก็ของผมนะครับ ผมจริงๆแล้วผมเป็นนักแสดงรับเชิญครับจริงๆอยากอันเนี้ยถามฟุกดีกว่า แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าฟุกกับเป็นยังไงบ้างครับผมโอเคผมไม่ได้แคสมาเป็นนักแสดงรับเชิญมาOkay. So Earth said that for his part, he didn't have to do audition. Like they directly invite him for the role. Oh. So let's focus more on Fluk for this. Okay. น้องฟลุกของผมนะครับตอนที่ออดิชั่นนักแสดงมาคือตื่นเต้นมากเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยได้ประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณที่50 กว่าซึ่งมันเยอะมาก Okay. So he said that for him he was actually very nervous because he was like number 50 something. So I mean there were a lot of people, so of course it was ใช่ทำให้หลังจากที่แคสเสร็จแล้วเนี่ยมีความตื่นเต้นมากที่จะรอลุ้นผลว่าเราจะได้ไหมหรือแบบยังไงเพราะว่าโอกาสที่เราจะได้มันก็น้อยลงเพราะว่าคนเยอะมาก So because he knew of the great number of competitors, it made him very nervous, as he was waiting for the result because I mean, do the math and the chance is rather slim. Yeah. I mean, you were number 50. เชิญได้เลยค่ะแต่พอแบบประกาศผลออกมาแล้วก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองว่าตัวเองทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยAnd so when he learned that, he actually got the part, he was very proud himself and he was very happy. Yeah, that's really great. I mean, we're all very happy that it's you. ยินดีมากๆเลยค่ะที่ออกมาเป็นน้องทั้งสองคนนะตรงนี้นะคะขอบคุณครับ So when did you meet Peter for you, and what was your guys' first impression of each other? ถามความประทับใจแรกที่มีต่อกันค่ะจริงๆก็นิ่งๆครับดูนิ่งๆเขาโอเคยังกันตอบวะฟุกก่อนโอเคค่ะ So what was your first impression of P-Din? Like, what did you think of him? Like, were you nervous to meet him? ค่ะก็คือเจอน้องเอิร์ธครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมที่ได้เจอจริงตื่นเต้นนะครับแต่ว่าวันนั้นมีสอบพอดีก็เลยแบบได้เห็นนิดเดียวแล้วเขาแบบปิดหน้าปิดตาไปหมดเลยก็เลยแบบไม่ค่อยได้แบบรู้มากเท่าไหร่
Okay. So he said he was actually nervous, but on that day he happened to have an exam, and because of COVID, so Earth has his face covered with a mask and everything. So it helped a lot with the nervousness and the excitement. It helped you not to be nervous because you couldn't see his face. Okay, I get it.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  So what ก็ was your จริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วเราแอบมาดูตัวกันก่อนด้วยซ้ำไปครับเรารู้กันแล้วว่าใครเล่นเป็นใครเลยจริงๆแบบมีแอบมาดูตัวก่อนแล้วด้วยก็สำหรับเขาเรียกอะไรนะfirst impression แรกก็คือจริงๆผมเห็นเขาแล้วเขาก็เป็นโดนคนนิ่งๆห้าวๆหรืออะไรอย่างเงี้ยดูแบบแค่ลักษณะภายนอกแต่ก็ดูน่ารักดีครับเหมือนแบบเป็นน้องชายหรืออะไรอย่างเงี้ย So he said that actually the two of them had sneak to meet each other before. Before they had an official meeting, they actually like took some time to like meet each other first. So it was because they already had an idea of who's going to play what role. Okay. So concerning Earth, he said that his first impression of Fluk is that he was someone who's like kind of key to himself, but at the end of the day, he was quite cute. Yes, he is very cute. I agree. So I know that you didn't have to audition, then, but did you still go to the workshops, and what was that like, and how did that help you build chemistry with your partner? ถามเรื่องเวิร์กช็อปนะคะว่าก็ตอนที่ต้องไปที่เวิร์กช็อปนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็มันช่วยให้เราเรียกว่าปรับจูนเคมีกับคู่ของเรายังไงค่ะก็จริงๆเราก็มีไปเรียน acting ครับตามปกติเลยวิเคราะห์บทหรือแบบว่าเราก็นั่งซ้อมด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้ครับผมแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากขนาดนั้นในพาร์ทเรื่องของการแสดงนะส่วนไอ้เคมีคู่เนี่ยพวกเราเนี่ยก็มีออกมาคุยกันหลายรอบครับนัดไปคุยกันนัดไปเที่ยวกันนัดไปดูหนังกันก็ปีกว่าได้ครับผมอันนี้ผมสามารถพูดต่อได้ยาวๆเลยปะนึกว่าหนึ่งขอแปลก่อนโอเคได้ Okay, so he said for him the workshop preparation mostly consists of studying the script, reading the script, taking acting classes, but concerning the chemistry with Fluk, he said that he actually like the two of them actually try to find time to spend together, go to movies and everything to build the chemistry. Okay. Well, what about for Fluk? Okay, actually let Earth finish first. Oh, sorry. โอเค แล้วต่อเลยค่ะแต่ก็เหมือนแบบทั้งคู่มันพยายามกันมากเกินไปครับตอนนี้ก็คือปล่อยเอาตรงๆก็คือปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวถ้ามันจะมีเดี๋ยวมันก็มีเองแหละแล้วก็อยู่เป็นไปแบบนี้แหละครับผมเดี๋ยวมันก็มีเองประมาณนั้น Okay. So he said that at a certain point he felt that they were trying a little bit too hard, so now they step back a little bit and just let things flow just naturally. He thinks that's better. I mean, it does show like when you're watching episodes, it does show that you guys have a really like, even though like right now you guys are, well, for us you're like fighting right now, but even though we can still see it, like we can still see it. So you guys are doing a really great job. เขาชมว่าก็คือต่อให้อย่างนี้นะคะก็ยังรู้สึกเห็นได้ถึงสายสัมพันธ์เลยตรงนี้อุ้ยเขินเด้อก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วครับปีนานก็ต้องปีนึงไงปีกว่าๆแล้วYeah. So Earth said it's because they've been together for quite a while, over a year. So that's why there is this special bond. So what about what was the workshop process like for Fluk? Like, how did that help him go through it too? น้องฟลุ๊กค่ะไม่
ตอนเวิร์กช็อปใช่ไหมครับว่ามันช่วยอะไร ค่ะ บ้างตอนเวิร์กช็อปเหรอครับก็ถือว่าช่วยมากเลยนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นนักแสดงแบบใหม่มากๆเลยแล้วการที่แบบว่าจะต้องมาทำงานด้านการแสดงอะไรเงี้ยเราก็จะต้องพึ่งทั้งการเวิร์กช็อปให้เราเข้าใจกับทำกับแบบได้คำแนะนำจากแบบตัวพี่เอิร์ธเองด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ He said for his part, the workshop actually helped quite a lot because he is extremely new at this whole acting thing. So the workshop helped with trying to understand his role, and also he also received help from Earth, concerning the chemistry and their roles together and everything. Okay. มัน You มันก็ answered เล the ย fan. You answered a fan question. That was actually one of the questions that the fan had. That's good. อันนี้คำถามจากแฟนๆทางบ้านนะคะที่ถามไปเมื่อกี้ อ๋อโอเค Okay. So what about your characters? Because you obviously, play different people. But what do you like about your characters? Okay. And what do you dislike about your characters? พูดถึงคาแรคเตอร์ที่เล่นเนาะนะคะเมฆคิมเนาะก็มีส่วนไหนที่ชอบไหมคะแล้วก็ส่วนไหนที่ไม่ชอบเกี่ยวกับตัวละครที่เราเล่น ก็ของผมมันคือตัวผมเลยแหละคิมหัดมันคือผมอะจริงๆถ้าจะให้อธิบายคาแรคเตอร์ก็เป็นเขาเรียกว่านักเรียนดีเด่นลูกรักของอาจารย์ของทุกคนหรืออะไรเงี้ยทำได้หมดทุกอย่างกิจกรรมเด่นเรียนเกรด4ทุกวิชาเป็นผู้นำครับผมถ้าเป็นเรื่องคาแรคเตอร์นะ So Earth said that for him, the character of Kim Han is more or less like him, someone who's a good student, someone who's like a teacher's pet, so it's more or less just him. Okay. Mhm. Okay. Okay. What about for Fluk? Is he similar to Mech or is he way different? มาฝั่งน้องฟลุกบ้างก็คือคิดว่าตัวเองเหมือนเมฆไหมคะ จริงๆแล้วมันมีแบบว่าส่วนที่เหมือนและไม่เหมือนนะครับส่วนที่เหมือนก็คือแบบเป็นคนแบบคิดอะไรแบบ2มิติเหมือนกันแต่ว่าส่วนที่ไม่เหมือนคือแบบเมฆเขาจะเป็นคนที่แบบ alert ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมเองแบบไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นเพราะว่าเหนื่อย Okay,ค่ะ. So he said that the character of Meg, there are both similarities and differences. The similar part is that they can both be a little bit too two-dimensional, but the difference is that Meg as a character is someone who's like alert all the time, full of energy, and Fluke said he can't be like that all the time because he get exhausted. Yeah. I feel that. Yeah, because he just seems like he's just like an Energizer bunny. Like he's just like is ready to go like all the time. That's exhausting. Okay. อันนี้ให้ตอบกับชอบกับไม่ชอบเพิ่มได้ไหมครับ ได้ค่ะ Okay, so Earth has a few more to add. Okay, go ahead. Yeah ก็สิ่งที่ชอบในตัวคิมหันนะครับผมชอบความชัดเจนชอบความมั่นใจของเขาแล้วก็รอบคอบของเขาครับประมาณนั้นที่ก่อนที่สุดที่ชอบนะ Okay. So what he likes is that he likes how Kim Han is very straightforward with what he wants, and that he is willing to work hard to get what he wants. So that's what he likes about Kim Han's character. Okay. Does he have anything he dislikes about his character? เขาไม่ชอบมีไหมคะ มีครับผมก็ที่ไม่ชอบจริงๆก็จะเป็นเรื่องของการที่แบบเขาเก็บความรู้สึกส่วนตัวมากเกินไปแล้วไม่ได้แบบว่าเอามาปรึกษาคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันแบบมันคิดไปเองหรืออะไรเงี้ยมันทำให้แบบว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นตอนช่วงประมาณท้ายๆของเรื่องนี้แหละครับอยากให้ติดตามว่าคนที่เก็บความรู้สึกไว้เยอะจริงๆมันจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ติดตามตอน EP สุดท้ายมากๆได้ค่ะso a little bit of a spoiler alert, what he doesn't like about Kim Han as a character is how he tends to keep a lot of things bottled up inside himself. He doesn't share his thoughts and his feelings with others. He does a little, but not enough, and that will lead to a problem, a big issue toward the end. So okay. please stay tuned and you will see exactly what is going on with that. Okay.
Yeah, All right, fine, well, fine. okay. I don't want you to get in trouble though. Like, don't spoil too much. Okay, so how did you guys prepare for your roles? Did you read the novel at all, or were you just like ready to go day one? ตรงนี้เนี่ยเพื่อการเตรียมตัวรับบทนี่ได้มีการแบบว่าอ่านนิยายมาเตรียมพร้อมไหมคะ หรือว่าคล้ายๆกับแบบลุยเลยอะไรทำนองนี้ ถูกต้องก่อนละ ได้ค่ะ ใหม่อะครับผมตอนนี้ก็เลยลุยใช้คำว่าลุยใหม่เลยดีกว่าhe come back now welcome back Yeah, he's come back เน็ต now. หลุด อ๋อเดินเลย okay so it was a problem with the internet connection Oh, Yeah. okay. Yeah. okay so ก็คือเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะดูแลเรื่องคำแปลของน้องเอิร์ธก่อนนะคะแต่ว่าคำถามก็คือคำถามเดิมเมื่อกี้เนาะที่ถามว่ามาในการเตรียมตัวนะคะมีการแบบว่าอ่านนิยายเตรียมมาไหมอะไรทำนองนี้นะคะ okay so concerning that question Earth said that he started the novel but he hasn't had the chance to finish it yet and I mean the other issue is that the script and the novel those two quite differ from one another so yeah that's what he's been doing to prepare himself so far Okay. And what about Fluk? What about non-Fluk? ฟุกมีเตรียมอะไรแบบอ่านนิยายเตรียมหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ เคยได้อ่านเล่มเก่าฮะเล่มต้นฉบับเลยใช่เคยได้อ่านมาก่อนตอนที่หลังจากที่รู้ว่าตัวเองมาได้เล่นเรื่องนี้แล้วอะไรเงี้ยแบบว่าพี่ๆทีมงานเขาก็ส่งตัวเล่มนั้นมาให้อ่านก่อน ค่ะ okay แล้วก็ so he said he actually did read the novel Oh, okay. You read it all the way through? เขาถามว่าอ่านจบทั้งเล่มไหมคะ จบค่ะจบทั้งเล่มเลย okay so he said he actually Good finished the student. whole novelเป็น because once he learned that he's the one who's playing the role of Meg Uh-huh. and then the production team sent him a copy of the novel and so he finished the novel in preparation Wow, that's really Good student. impressive. yeah เป็นหนังสือเล่มแรกที่อ่านจบทั้งเล่มเพราะปกติไม่ค่อยอ่าน he said it's actually like one of the first books that he finished because usually he doesn't like reading that much he likes Okay. Okay. Well, it's good that you finished it. Okay. So how do you guys pass the time between your scenes? Like, when you have downtime, like, what do you guys do? What do you guys like to do? ช่วงแบบว่ารอพักเบรกระหว่างแบบเข้าฉากใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะระหว่างรอเข้าฉากของตัวเองอะไรอย่างงี้ โห ก็จริงๆแล้วที่ถ่ายมาเราเข้าตลอดนะแทบจะไม่มีเวลาได้ทำอย่างอื่นเลย okay ค่ะ so he said that he said downtime what downtime no such thing they are always on set they are like always being filmed so no downtime actually Okay. ก็ Mhm. the same Fluk like Fluk เลย answer same Fluk Yeah. Yep. You guys don't เพราะ get ว่าท่อง down. บทตลอด yeah เพราะว่าท่องบทอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วผมต้องการที่จะพักนะหมายถึงแบบต้องการรีแลกซ์แล้วก็เขาเรียกว่าต้องการพื้นที่ส่วนตัวผมเป็นพวกต้องการพื้นที่ส่วนตัวแต่แบบเอาจริงๆมันก็ไม่มีเวลาให้ผมได้ขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็เรียกไปถ่ายต่อแล้ว okay so he said that I mean personally he really wants some downtime and he really wants personal space he needs that but the time just doesn't work for him he will get maybe like a little bit off and then he's back on set again yeah Kim Han come back shooting ไปถ่ายได้แล้ว yeah something like that
So always like that, always on camera. Yeah. Okay. Where are you? So you're the type of person that needs to like recharge their battery, right? คือต้องแบบว่าต้องพักชาร์จแบตเป็นระยะใช่ไหมคะ ใช่ครับไม่งั้นผมตุยนอนตายอ่ะ Okay. So he said that yes, it's very necessary, or else he would just die. Yeah, I get that too. I'm a little bit like that, but let's see. So what does a typical day on set look like for you? Since you guys are always filming, like, do you guys like? But like, how does it like? What does it look like when you're actually like on set? แม่ก็คือไหนๆก็ส่วนใหญ่ก็โดนเรียกว่าโดนถ่ายเกือบจะตลอดอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเป็นคำถามว่าแบบว่าวันแบบว่าธรรมดาทั่วไปวันหนึ่งในเซตถ่ายหนังเนี่ยเป็นยังไงบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ มันมาถามSo what does a typical day on set look like for you? Because I know you guys you're constantly filming, but like, so what does that เมื่อ look กี้เราเติมภาษาอังกฤษเข้าไป to the studio? And then what time do you like get to leave, I guess? ก็คือวันทั่วๆไปในแบบว่าการถ่ายหนังวันหนึ่งอะค่ะเป็นยังไงบ้างมีอะไรทำมั่งมีเรื่องอะไรแชร์ให้เราฟังบ้างถ้าเป็นวันที่ถ่ายล่ะครับวันที่ถ่ายส่วนมากก็คือจะเป็นแบบว่าจะเป็นแบบทวนบทก่อนเข้าแล้วก็แบบต้องเข้าตลอดอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้แบบว่าเราต้องแบบตั้งใจกับตรงนั้นแล้วก็โฟกัสกับตรงนั้นมากเพราะว่าเราถ่ายไปออนไปมันเลยทำให้มีเวลาพักผ่อนน้อยด้วยอะไรเงี้ยSo he said it's mostly, like going over the scripts, going over the lines, make sure that everything is like it's all correct. Because they are on set all the time, they don't have enough time to like relax and take a break. So they need to really focus on their lines to make sure that they get them correct. Okay. บวกกับที่ว่าแบบว่าพอสมมติว่ามีวันหยุดใช่ไหมครับเราก็จะมีงานแทรกเข้ามาหรือไม่ก็แบบว่าเรามีจังหวะพักแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยครับมันเลยทำให้พวกเราแบบต้องโฟกัสตอนวันถ่ายเราต้องโฟกัสกับมันมากๆไม่งั้นเราจะหลุดได้ง่ายอะไรเงี้ย And to continue on with the little relaxation and little rest that they get even on their days off there will always be some kind of extra work for them to do. So it all goes back to them having little rest, little relaxation time. And so this leads to them having to really focus on the script and the lines when it's actually time to shoot, to make as little mistake as possible. So like just in one take, you guys only want to do like one take for each scene. แบบว่าเทคเดียวผ่านอย่างนี้ใช่ไหมคะ Oh no เฮ้ยแต่มันก็มีบ้างไม่ใช่หรอเราอ่ะ And Earth says that there are a few that they manage to do in just one take of course I won't ask too many questions about which scenes because I don't want to get you guys in trouble, but I will think about it. เดี๋ยวเรื่องซีนอะไรจะไม่จี้นะคะไม่อยากให้น้องๆมีปัญหาเนาะ Okay. ได้ครับไม่มีปัญหา Sorry, go ahead. โอเคน้องเอิร์ธเชิญค่ะ ก็สำหรับผมไม่ได้มีอะไรเยอะเลยครับมีให้3คำคือถ่ายแค่นั้น Okay, he said for him it all boils down to just like one word, shoot. Shooting, shoot some more, shooting. Yeah, that's all. Okay. So I have previously asked your cast members this question, and they all gave me different answers. But I'm gonna. So you actually, when I interviewed you and Daniel first, they told me that Din was the most introverted of the cast, and he only talked to one person, or like was only comfortable around maybe one person. They didn't say who, but they said that. So would you agree with that?
อันนี้นี่ก็คือจากที่สัมภาษณ์น้องแดนกับน้องบิวนะคะเรื่องเกี่ยวกับว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเนาะก็คือเขาบอกว่าน้องเอิร์ธเนี่ยในทีมทั้งหมดจะเป็นคนที่ introvert ที่สุดก็คือจะค่อนข้างแบบว่าเก็บตัวสูงที่สุดแล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่าจะมีสนิทยอมพูดด้วยกับคนอยู่แค่คนเดียวแต่ว่าบิวกับแดนเขาไม่ได้บอกว่าเป็นใครเรื่องนี้น้องเอิร์ธมีอะไรจะขยายไหมคะอ๋อจริงๆเรื่องนี้มีอะไรจะขยายไหมนี่ไอคนที่อยู่มานี่ก่อนหมายถึงคนนี้ครับ so the person is coming and okay so that one person that he opens up to that is both yeah that's right just him okay he's the lucky one that gets to know all your secrets right ก็คือเป็นผู้โชคดีที่แบบว่าน้องเอิร์ธมีความลับให้ใช่ไหมคะใช่ไม่แต่เขาใจดีนะอย่างวันนี้เขาก็มาเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนผม Yeah so he said that that he's kind enough to stick around to be Earth's companion for today okay that's very nice of him to be your companion so what about for Fluk? Is he like extroverted or is he like introverted as well, or who does he think is the most extroverted person in the cast? So you're asking Fluk who he thinks is the most okay ค่ะอันนี้ถามน้องฟลุกเนาะก็คือสำหรับน้องฟลุกเนี่ยในกลุ่มทีมที่ถ่ายทำอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะคิดว่าใครเป็นแบบว่าเก็บตัวที่สุดหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าเฮฮาที่สุดถ้าเฮฮาเหรอครับเฮฮาเป็นพี่ปอฮะโอเคเป็นปอแปลOkay. So, in his opinion, Paul is the one who is the most extroverted. He was so ตลอดเวลาokay. He said that he's someone who can make people laugh all the time. Okay. Yeah, he was really shy during our interviews, but that's okay. I'll believe you. คนเก็บตัวมีไหมคะคนเก็บก็น่าจะเป็นพี่เอิร์ธนี่แหละฮะใช่ Okay. So the person who's the most introverted, Earth. I'm introvert. Yeah, ยอมรับ This he said, yeah. He's introverted, so he accepts it. So what? Yeah, right? I mean, introverts unite. I'm an introvert too, so it's it is. Yeah, I know. Okay, so who likes to joke around most on set? Okay. ก็แบบว่ามีแบบสายฮาสุดๆไหมคะในแบบว่าในบรรดาหนุ่มๆทั้งหมดที่อยู่ในเซตด้วยกันพี่ปอครับพี่ปอ Unanimous ตอบพร้อมกันนะเลยแค่นั้นเลย Definitely ปอOkay. Yeah, okay. Yeah, he said he's really funny. Everybody says that he's really funny. So, he was actually pretty funny in the interview. So I believe you. I believe that. เขาไม่ได้อะไรต้องพูดว่าเขาไม่ได้ทำตัวตลกนะแต่หมายถึงว่าทุกอย่างที่เขาทำมันตลกอ่ะ Okay. So Earth just wants to make sure that it's not like he tries to intentionally be funny or act funny. It's just that whatever it was that that he happened to do, it always turned out funny. Yeah. I can see that. His character Bear is really funny. Like he's really funny. Yeah. So I would just think that Bear is just as funny. ก็คือสรุปก็คือนักแสดงก็ตลกนะคะแล้วก็บทแบร์ก็ตลกนะคะ He has good comedic timing. Like he's really good at that. Yeah. Okay. So if you guys were dropped off in a deserted island, what would you bring with you and why? คำถามก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ดีต้องไปติดเกาะร้าง
จะเอาอะไรติดตัวไปคะแล้วก็ขอเหตุผลด้วยนะใครก่อนฮะ โอเคเดี๋ยวพี่ก่อนก็ได้ก็คู่มือเอาชีวิตรอดบนเกาะล้างพร้อมวิธีออกจากเกาะครับจบ So the thing that ขอบคุณครับ he would like to bring with him is, is the manual on how to survive a desert island and how to also get off the desert island. Yeah, Thank you. Yeah, that's actually a good idea. ประโยชน์มากค่ะ Daniel said he would bring a pillow because he would just sleep, I guess. แดเนียลไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะแดเนียลขอหมอนนะคะ ไอขอแปรงสีฟัน ก็คืออยู่ด้วยกันมาเนี่ยหมายถึงว่าอยู่ด้วยกันแล้วทุกคนเอาอย่างละหนึ่งไปเนี่ย โอเคของน้องฟลุกนี่เป็นอย่างไรดีคะเอาอะไรไปดี เป็นสีฟันฮะ เป็นสีฟันใช่ไหมโอเค ทำไม so อ่ะ Fluk said if for him he would bring เวลาเราไปหาของกินที่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราต้องแบบมีการแปรงฟันด้วยเพราะว่าถ้าสมมติเราปิดโดยที่ไม่แปรงฟันเลยอะไรเงี้ยเราจะทำให้ฟันเราผุได้พอออกจากเกาะมาฟันเราก็จะเป็นแรงเต็มเลยอ๋อโอเคค่ะ ไม่กลัวอดตายแต่กลัวฟันผุ Okay, so he said it will be his toothbrush because he's worried that once he eat all the food on the island and he doesn't brush his teeth afterward, then once he get off the island, and he said he's definitely going to get off the island, then he's going to have to go to the dentist. And Earth made a comment of how he's not worried about not finding food, but he's worried about his teeth after eating. Well, he wants to have good breath. It's really important to have like nice smelling breath, I guess. I don't know. อยากให้ลมหายใจหอมสดชื่นนะคะ ไปหอมสดชื่นให้ใครก่อน What if he has to do a press conference afterwards, like, and if he has smelly breath, see that works out. นี่ก็คือเผื่อแบบว่าออกจากเกาะมาปุ๊บแล้วต้องแบบแถลงข่าวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเลยแบบว่าขอลมหายใจหอมสดชื่นก่อน Yeah. โอเค Okay. good idea Okay, so if you were an actor, what would you want to do? ถ้าไม่ได้มาเป็นนักแสดงคิดว่าจะทำงานทางด้านไหนคะผมน่าจะหาทำสักครู่นะครับโอเคผมน่าจะหาทำให้ความฝันตัวเองเป็นจริงนะคือแบบเป็นผู้กำกับหรืออะไรเงี้ยใช่เพราะว่าเรียนภาพยนตร์มา Okay. So he said, since he studies like film study, so if he's not working as an actor, then he's going to chase his dream and be a director instead. Oh, okay. Well, hopefully you can still do that after you've done this series and you can get some experience behind the camera. So hopefully that works out for you. I'll be rooting for you. อันนี้มีแฟนคลับคอยเชียร์อยู่นะคะบอกว่าถ้าเกิดว่าถ้ายังอยากเป็นผู้กำกับอยู่ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในฐานะนักแสดงอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ยังเป็นผู้กำกับได้อยู่นะคะในอนาคตติดต่อตามเลยครับหนัง by director ฟุก So he said you can definitely look forward to this movie by director Fluk. Okay, I'll look out for it. I already have Poor going to rap for me. I already have you planning to sing for me. So I could just add that to the list. ก็มีสัญญาไว้เยอะนะคะอย่างเช่นปอก็สัญญาว่าเดี๋ยวแรปให้ฟังอะไรทำนองนี้ก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับคำสัญญาที่เป็นเรื่องสองเรื่องเตรียมใจรอไว้เลยฮะ
So he said that concerning ball and the rapping part, you can really look forward to it. I mean, Yo, are you yo. spoiling me right now? สปอยเลอร์หรือเปล่าคะ Okay, I'll look forward to it. What about for you, Din? What would you be doing? โอเค ก็เป็นผู้จัดมั้งครับผู้จัดซีรีส์ไม่ก็ถ้าเป็นอีกสายหนึ่งเลยก็จะเป็นโปรแกรมเมอร์กราฟิกดีไซน์หรืออะไรที่นี้ครับแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรทำจริงๆคงเป็นคนสวนนะครับปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้แค่นั้นแหละ Okay. So quite a lot of things that he planned for himself, should he not be an actor or anything or something related. He said he would maybe be a producer, Mhm. and on like a completely different spectrum, he would like to be like a programmer or a graphic designer, or if all else fails and everything, he can always be a gardener, work with trees and ปลูกต้นไม้ plants. Actually, yeah Actually, when I used to watch your lives, sometimes, yeah, you would be gardening. I would see you with your cactuses. So I think you would actually be very good at that. เขาว่าส่วนใหญ่ดูนางเอิร์ธไลฟ์แล้วก็มักจะเห็นอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าเนาะก็ถ้าเกิดว่าต้องเป็นคนสวนจริงๆก็น่าจะเป็นคนสวนที่เก่งนะคะ ได้เลยครับผมขอบคุณครับ Okay. thank you Oh, sorry. I don't know if you wanted to add more to that or. I mean thank you yep Oh, okay. All right. So when you guys have an argument, who tries to make up with each other first? If you guys get into arguments, that is. ถ้ามีทะเลาะกันเนี่ยมีใครเป็นคนแบบว่าง้อก่อนไหมคะหมายถึงว่าถ้ามีทะเลาะกัน เป็น ให้ฟุกตอบก่อนให้ฟุกตอบก่อน น่าจะแบบว่าหาคนไกลเกลี่ย น่าจะหาคนไกลเกลี่ยเพราะว่าเราสองคนนี่แบบว่าถึงจะไอ้นี่แต่ว่าเราก็มียังไงฮะแบบว่ามีโลกส่วนตัวอยู่พอสมควรนะต่างคนต่างมีอะไรเงี้ยเราจะแบบว่าจูนกันแบบทีนึงแล้วก็ต้องทิ้งยาวๆเลยอะไรเงี้ย So he said that should they get into a fight, then they need to find a mediator, someone who go in between them, because the both of them require quite a certain amount of personal time and personal space. So when they have to like work together, then they have to like tune their emotions and everything. So if they do get into a fight, it's not very easy to try to actually meet in the middle themselves. They need a third party. Oh, That- wow. Okay. โอเค แต่ถ้าถามว่าใครง้อใครก่อนล่ะปกติแล้ว มันจะเป็นโดยที่แบบว่า มันจะเรียกไงอ่ะว่าแบบคุยกันหรือแบบคืนดีกันโดยอัตโนมัติอะโดยที่แบบว่าไม่ต้องมาแบบว่า จะต้องมาง้อฉันนะหรือฉันจะต้องง้อนะอะไรเงี้ยแบบพอถึงเวลาเราจะคืนดีกันโดยอัตโนมัติโดยที่แบบว่าไม่ต้องแบบอะไรเลยอะไรเงี้ย Okay, ค่ะ He said that, but if you are going to ask which one is going to try to make it up to the other person first, he said that there is no such thing, because what happened is that they tend to like naturally forgive each other more or less at the same time, just kind of make up at the same time. So Okay. So you don't let it go on for too long then. That's good. You can นั่นเลย answer. ค่ะ โอเคnow ก็จริงๆเรื่องที่มันตลอดที่ผ่านมามันคือทั้งคู่พยายามที่ก็ไกล่เกลี่ยกันไปไกล่เกลี่ยกันมาเนี่ยแหละจริงๆก็พวกเราสองคนมันสลับไปสลับมามากกว่าครับผมประมาณนั้นตลอดที่ผ่านมานะก็ไม่รู้สิก็ปกติแล้วผมว่า Okay. He said that it's more like, like they take turn, doing the makeup, this today is Earth, the other way day is Fluk. So it has always been like that, very natural for them to just, keep going and not hold a grudge.
That's good. That's good. Especially if you've been together for like a year. I would imagine you would have a lot of events to go to. Yeah. ก็คล้ายๆกับว่าก็สนิทกันมาปีกว่าๆแล้วเนาะก็นะคะก็ดีแล้วที่เป็นแบบนี้อยู่มานานแล้ว ไม่รู้จะแบบว่ามันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้เป็นการแบบว่าง้อแบบเขินแต่ว่ามันเป็นการแบบรู้กันแล้วว่าใครนิสัยยังไงก็เลยแบบว่าใช้วิธีการแบบว่านั่นแหละครับมันก็เลยทำให้แบบคืนดีกันโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ย So because they have been together for so long, it is no longer the awkward trying to reach out, trying to make up, no such thing. Everything just kind of falls like naturally with them. That's good. Okay, so what do you think are people's biggest misconceptions about Y series, and what would you tell people? อันนี้ก็คือในฐานะที่เราเป็นนักแสดงวายเนาะก็ถามว่าเรารู้สึกว่ามีเรื่องไหนที่ผู้คนเข้าใจผิดเรื่องเกี่ยวกับซีรีส์วายมากที่สุดนะคะพี่เอิร์ธก่อนไหมฮะโอเคก็จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องความเฉพาะกลุ่มนะครับสำหรับผมนะว่าจริงๆอาจจะต้องเป็นสาววายหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมจริงๆแล้วมันไม่จริงนะครับผมรู้สึกว่าซีรีส์วายมันก็เหมือนซีรีส์ทั่วๆไปแหละมันแค่เป็นอีกไทป์หนึ่งที่มันงอกขึ้นมาก็แค่นั้นก็ทุกเพศทุกวัยมันสามารถดูได้ครับผมแล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะประมาณนั้น So he said that for him, the biggest misconception is that Y is marketed toward a very specific group, a group called Fujoshi. So like women who enjoy BL series. He said he thinks actually Y should be made understood that it is for everyone. You don't have to belong to a certain group, a certain age, a certain gender. Everyone can enjoy a BL series. ก็เหมือนซีรีส์อย่างซีรีส์เรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีเพศมีอะไรแบบอะไรมันกำหนดอยู่แล้วก็คือแบบทุกคนสามารถดูได้ผมว่าเป็นซีรีส์ครอบครัวมันดูกันสนุกเลย Like so for example that series right now it is not like overly sexual or anything of that nature. He thinks that a family can watch it together. So there is this misconception that you need to belong to a certain group to watch a BL series, and he thinks that's not true at all. Yeah. I also think that. What about for Fluk? What does he want to say? น้องฟลุ๊กค่ะ ขอโทษคำถามอีกรอบนะฮะ ได้ค่ะก็คือคิดว่าความเข้าใจผิดในเรื่องเกี่ยวกับซีรีส์วายอะค่ะเรื่องไหนเป็นความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดในความเห็นของเราในความเห็นของผมเหรอครับน่าจะเป็นคล้ายๆกับของพี่เอิร์ธนั่นแหละครับน่าจะคล้ายๆกันว่าแบบว่าคิดว่าเป็นเฉพาะกลุ่มหรือเปล่าอะไรแต่จริงๆแล้วมันเป็นซีรีส์สำหรับทุกคนนะครับมันไม่ใช่ซีรีส์ที่แบบว่าเพราะคนที่เป็น BL ดูหรืออะไรเงี้ยผมคิดว่าทุกคนสามารถดูได้แล้วมันเป็นซีรีส์ที่แบบ enjoy เหมือนกันแหละใช่ฮะ Okay, so he more or less has the same opinion as Earth. He thinks that you shouldn't try to limit people and saying that you only have to belong to a certain group or a certain age that you can enjoy BL. He thinks everyone can enjoy a BL series. Yeah. I think so too. I think anybody can. It's not. For me, it's more just about stories and about people. It just so happens that there's two male leads, so it's not really anything that should be anything different. For my standpoint, so I agree with you. ว่าตัวเอกก็เป็นผู้ชาย2คนเท่านั้นเองเนาะที่เหลือก็แบบก็เหมือนกันไม่น่าจะต้องมาแบ่งแยกอะไรนะคะเขาเป็นSo what has been your favorite, I guess maybe you don't have a favorite part of filming because you guys film all the time, but what has been maybe your favorite scene
so far to film? Like, what has been your favorite? โอเคคืออันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่อยากสปอยอะไรก็จะได้นะคะแต่ว่าก็คือเท่าที่ถ่ายด้วยกันมามีซีนไหนที่เราชอบที่สุดเอ่อหมายถึงต้องจำเป็นต้องเป็นซีนคู่ไหมฮะหรือว่ายังไง so he asked if ไม่ does it have to be like the two of them or can it be any scene It could be anyone. It could be. It doesn't have to be the two of them. If he doesn't have a ได้เล favorite. ยค่ะ อ๋อถ้าเป็นตัวผมนะครับผมชอบซีนที่อยู่กับแก๊งฟ้าคะนอง แบบว่ามันสนุกมากมันแบบเอนจอยแบบทุกคนแบบเฮฮามากอะไรเงี้ยแบบแล้วรู้สึกว่าอยู่กับตรงนั้นแล้วมันแบบตลกตลอดเวลาอะไรเงี้ยพอเล่นด้วยกันหลายๆแบบเจอพี่ปอเจอพี่บิวอะไรเงี้ย โอเคค่ะก็โอเค so he said that he enjoys the scene with the Thunderous Sky Gang right he said it like laughing all the time having fun all the time just totally enjoying themselves all the time just having a good time with the Thunderous Sky Gang Does he have a favorite scene with them? มีแบบว่า specific มีจำเพาะเจาะจงกว่านั้นไหมคะแบบว่ามีซีนไหนที่ชอบกับแก๊งฟ้าคะนองเป็นพิเศษเดี๋ยวมันจะมีครับในไม่ช้านี้จะมีที่แบบว่าเป็นซีนที่แบบว่าซึ้งๆของแก๊งเนี่ยครับว่าแบบการพูดแล้วกลัวสปอยมันก็จะเป็นซีนซึ้งๆนี่แหละครับรับรองว่าทุกคนจะแบบว่าอินไปกับมันแน่นอนได้ค่ะ so he said that yes he does have a favorite scene however that will be a big spoiler Okay. so the only thing that he can tell you right now is that it is a rather touching scene I mean you kind of see them just having fun being loud all the time but his favorite scene is actually something a little bit softer touching and he said you can look forward to it will touch your heart as well Okay. I will look forward to it. What about you? น้องเอิร์ธค่ะ จริงๆของผมยังไม่มีครับยังไม่มีอะไรเป็นแบบพิเศษขนาดนั้นดีกว่าผมยังรู้สึกว่าก็ปกติดีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมชอบฟุกหายมีก้อนโอเคก็ถึงไหนแล้วนะลืมเลยเอาใหม่ก็จากต้นก็ได้ค่ะเพราะพี่ก็ลืมเหมือนกันโอเคก็จริงๆของผมยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยครับหมายถึงว่าผมก็ยังรู้สึกแบบปกตินะหรืออะไรเงี้ยอีกอย่างมันยังถ่ายไม่จบด้วยไงแต่ก็อยากจริงๆอยากจะถ่ายจบก่อนแล้วค่อยมานั่งแบบนึกว่าเราชอบซีนนี้มากที่สุดหรืออะไรอย่างนี้ครับแต่ก็มีบางเรื่องครับมีบางเรื่องที่แบบว่าอันนี้แปลก่อนก็ได้Okay, he said that he doesn't really have a favorite scene so far, but it can, the reason can be because they haven't quite finished filming just yet. So to answer that question, he would like to, finish the whole thing and then he can like look back and select which scene is actually his favorite. Okay, so that means you have to come back once the series is over to tell me. Yeah ได้โอเคเลยครับโอเคงั้นเขาแบบว่าเขาเตรียมล็อกตัวน้องเอิร์ธไว้แล้วนะคะเนี่ยโอเคอยู่นัดอีกทีนึง Yeah. So make another appointment and maybe you can have him on your channel again. Oh, definitely. แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันมีแต่มันมีบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าผมเพิ่งไปคุยกับพี่คนหนึ่งมาแล้วเขาบอกว่าบางทีมันเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเห็นบางอย่างในตัวผมเลยอะไรเงี้ยแค่ที่มันเหมือนกับว่าเขาดูว่าเขาไม่มีนักแสดงคนหนึ่งดีกว่าแต่เราอย่างนี้ดีกว่ามันมีนักแสดงคนหนึ่งครับแต่ว่าที่แสดงด้วยกันเนี่ยเขามาคุยกับหลังไมค์กับผมได้แหละบอกว่าเนี่ยจริงๆเราทำดีมากแล้วนะหรืออะไรหรืออะไรแบบผมตอนแรกผมไม่มั่นใจไงแต่เขาบอกว่าเขาบอกว่าเราเจอกับอะไรอยู่เขาเข้าใจนะว่าอะไรแต่แค่นั้นผมรู้สึกแบบโอเคมากๆเลยครับแต่ว่าเราอยากจะทำมันต่อให้มันแต่ว่าสำเร็จดีขึ้นไปเรื่อยๆหรืออะไร So he said that there is a fellow actor who who approaches him in private and complimented him that he did a good job
already on a scene that he was not quite confident about. So the fact that he received that compliment really warmed his heart, and he was very happy that he put in all that effort and it paid off. Yeah. Oh, that's really nice. It must have been really nice for you to hear that. I mean, I always think that you're great. So Thank you so much. okay, I promised myself that I wouldn't fan too much, so I'm gonna. Okay. So what was? Have you been surprised? Were you surprised that your first episode, hit 1 million views on YouTube? And how has fan reaction been to your new series? EP แรกได้ล้านวิวเนาะ ใช่ไหม ใช่ แล้วแบ แล้ บ วก็ มีแบบ reaction แฟน react ตอบรับกลับมายังไงบ้างไหมคะ จริงๆเขาก็บอกว่ามันก็สนุกดีนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็เข้าไปดูทุกอันแหละแล้วก็เราก็รู้สึกแฮปปี้ที่เขาแบบมีความสุขเดี๋ยวมาดูนั่งดูรีแอคเราหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เขินอยู่เหมือนกันแล้วจริงๆแล้วมันมีอีก EP 6ครับเดี๋ยวมันจะต้องเขินมากกว่านี้แน่ๆเดี๋ยวพี่สปอร์ตไว้ก่อนว่า EP 6มันมีของอยู่ก็รอติดตามครับผมรอดูอยู่ว่ารีแอคชั่นทุกคนจะเป็นยังไงOkay. So Earth said that he actually follows all reactors. Yeah. Like he actually check out all reaction videos to see the feedbacks from the fans, and he's really happy with the results, and he also just gave a tiny bit of a spoiler. He said that episode 6 there is going to be something major happening, and and he thinks that it's going to prompt quite a reaction from the reactors. So you guys can definitely look forward to that. Oh, I'm so scared. So scared. That's good. It's a good scene. Because oh my god, that makes me so much more nervous knowing that you've been checking out. Okay. We'll add him back. Welcome back. Oh, youบ้านแล้วนี่เอง Welcome Okay, back. so he's safely home. That's good. ถึงบ้านปลอดภัยแล้วนะคะ ยังไงดี Okay. So Mana, I think you can repeat the question. Oh, okay. So were you surprised that the first episode hit 1 million views, and how have fans been treating you, and how have they been reacting to you, and have you been surprised? ก็คือในเรื่องที่ว่า EP แรกได้1ล้านวิวนะคะแปลกใจตรงนั้นไหมแล้วก็ในเรื่องที่บอกว่าได้ถึง1ล้านวิวแล้วเนี่ยมีแบบว่าแฟนๆมีปฏิกิริยาหรือว่ามีรีแอคอะไรกับตรงนี้ไหมคะก็จริงๆตอนนั้นไม่ได้เข้าไปเช็คนะว่ามัน1ล้านเพิ่งมารู้ตอนหลังก็แบบโอ้แบบเป็นไปได้ไงอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ทันตื่นเต้นได้เท่าไหร่พี่เขาก็แบบโอเคเรียกไปถ่ายต่อ Okay, ได้ค่ะ So he said that he's not among the first who learned of the 1 million view. He only learned about it after, and he did not really get time to be like all happy or excited because he had only just a little bit of time before he had to go back on set again. Okay. So it hasn't had a chance to like sink in though. No, I don't think so. คือ Okay. ว่าแบบเหมือนยังแบบว่ายังงงๆอยู่เนาะแบบว่าอุ๊ยล้านวิวแล้วหรออะไรแบบนั้น I'm sure it'll get a chance to sink in later once you get more, once you do more events and stuff, and then you'll see the fans. ก็คือเดี๋ยวไปเจอแบบว่าแฟนๆต่อไปในแบบงานอีเวนต์อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็คงน่าจะแบบเข้าใจเองเนาะว่าแบบพลังของ1ล้านวิวนี่เป็นยังไงนะคะ Yeah.
So what would you like to say to the fans that have been watching your series and that have been following you? Do you have a message for them? มีอะไรฝากถึงแฟนๆไหมคะที่แบบว่าดูซีรีส์กันมาสนับสนุนกันมา ก็อยากจะฝากถึงแฟนๆนะครับก็คือแบบขอบคุณมากครับที่แบบว่าทำให้พวกเราเนี่ยมาถึงล้านวิวจนได้ในใน EP แรกนะครับแล้วก็อยากฝากทุกคนนะครับให้ติดตามต่อไปนะครับรับรอง รับรองว่าสนุกแน่นอนนะ Okay. So he would like to say thank you to all the fans that help make the 1 million view possible, and he would like to ask that you stay with the series and keep watching the episodes. He will work hard. ครับแล้วก็นั่นแหละครับก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทั้ง8คนด้วยนะครับแล้วก็ซีรีส์ของเราด้วยนะครับแอบจองรักเดอะซีรีส์นะครับรับรองว่าดูแล้วจะมีความสุขแล้วก็ดูแล้วจะมีความสุขครับแล้วก็จะมีไปกับพวกเรา Okay, ได้ค่ะ And so he would like to ask the fans to follow all 8 of them and to follow the series and to keep watching My Secret Love the series because he is confident that it is the series that is going to bring you much happiness. It definitely brings me joy. So, ขอโทษด้วยนะครับวันนี้ก็แบบว่าสติไม่ค่อยตะกี้เท่าไหร่เพราะว่าเราหลายที่มากเราหลายจ็อบมากอะไรเงี้ย okay. เข้าใจค่ะ So he would like to apologize in advance if he seems, maybe a little bit out of it, a little bit confused. It's because he has been to so many events today. So a little bit exhausted, a little bit out of it. Well, I just want to thank you so much for even taking the time to do it. I know that you had a busy schedule today and that it's really late for you. So thank you so much for even, it means a lot. So thank you so much. แล้วยังไงก็ตอนนี้ก็ดึกขนาดนี้แล้วแต่ก็ยังแบบว่ามาคุยกันก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับตรงนี้น้องเอิร์ธต่อเลยค่ะ โอเคก็ของผมไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆทั้งแฟนคลับเก่าแฟนคลับใหม่ครับผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีทุกคนก็คงจะไม่มีผมจริงๆแหละก็คือขอบคุณจริงๆครับที่ทำให้ผมสามารถเป็นผมได้ในวันนี้หรือในนี้ครับอย่างที่ก่อนนะนี่พาร์ทแรก Okay, ได้ค่ะ So for Earth, he said first of all he would like to say thank you and thank you very much for the fans, both old and new. It is all because of your support that he can be what he is today. He is the Earth that you know today because of all the fans' support. ผมก็อยากจะให้ทุกคนติดตามผมต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็ติดตามทุกคนต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันแล้วก็เพิ่มขึ้นเยอะๆเลยเพื่อที่จะแบบผมจะได้มีงานทำให้แบบเขาเลยแล้วก็ทำให้เพื่อนๆผมเนี่ยได้มาเจอทุกคนบ่อยๆครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้เยอะๆแล้วก็ทีมงานด้วยครับไม่ใช่แค่นั้นเลยอะไรก็ประมาณนี้ครับผม Okay, ค่ะ So he would like to ask that that you keep follow him and also his other colleagues as well as the production team because with your support there can be more events and the actors can have more opportunities to actually meet you guys and that is just a win-win for everyone. So he would like to ask that you keep supporting My Secret Love. Yes. Okay. Thank you. Thank you so much. Okay. So I actually just had, I don't know, maybe Fluk is really tired. So I don't want to keep him on too long. If you I just have one little fan question, and then we can go. So the fans wanted to know what was the funniest behind the scenes moment so far from episode 1 to 3.
ค่ะอันนี้คำถามจากแฟนๆทางบ้านนะคะ เข้าใจ มีแบบว่าโมเมนต์แบบว่าเบื้องหลังการถ่ายทำอันไหนไหมที่ตลกที่สุดเท่าที่เคยถ่ายทำมา พูดก่อนแล้วกันตอนนี้ก่อนพูด first Okay. เหมือนเดิมครับที่ถ่ายไอตอนที่แบบว่าจังหวะตอนที่แบบเข้าร่วมกับแบบกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นแบบว่าด้วยความที่แบบว่าคาแรคเตอร์เขาเป็นแบบนั้นเนาะการแสดงออกเขาก็เลยเป็นแบบนั้นตลอดเวลามันก็เลยทำให้แบบว่าเราเจออะไรสถานการณ์อะไรที่แบบเฮฮาตลอดเวลาครับพอเข้าด้วยกันเลยฮะพี่ๆทีมงานก็จะบอกว่าแบบพอแก๊งมึงแบบถ่ายด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วกูแบบปวดหัวมากเลยครับใช่ So Fluk would like to maintain his original answer. He believes that the funniest scene is when he and the Thunderous Sky Gang are on set together. It is because of their personalities and the characters' personalities that everything just a lot of energy, a lot of fun. And he said that actually one of the production team actually commented that that whenever there is a scene with the Thunderous Sky Gang, he always have a headache. Just excessive energy, Yeah, I can see that. They're really rambunctious together. Like on film, they're very rambunctious. So I can imagine what it's like behind the set. ก็คือฟังพูดแล้วนี่แบบนึกภาพออกเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง ไม่มีอ่ะผมว่าไม่มีอะไรสนุกว่าคนจริงจังอยู่ตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยมีเปลี่ยนคำถามได้ไหมOkay, so Earth said for him there is no funny scene really for him because because he's serious all the time, intense and focused all the time. So he asked if you would like to change your question. Okay. Yeah, so actually, well, I don't know if you even have time, but one of my friends asked me what books you would recommend to read because she's going through her dissertation, so she wanted something fun to kind of take her mind off it. เขาก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นน้องเอิร์ธมีหนังสือเล่มไหนจะแนะนำให้อ่านไหมคะเพราะว่าตอนนี้คือเขาทำปริญญาเอกอยู่เนาะแล้วแบบว่าเครียดอะไรอย่างเงี้ยแบบมีอะไรจะแนะนำไหม โอ้ยากกว่าเดิมอีกครับอันนี้จริงๆยากกว่าเดิมThis hard มีหนังสืออะไรที่น้องเอิร์ธที่ว่าดีก็แนะนำไปเลยก็ได้ตอนนี้ไม่ได้อ่านหนังสือไงประเด็นน่ะโอเค I'm sorry He said he can't help with that. He hasn't had time to read a lot. Yeah. You want to read a secret admirer? อ่านไปก่อนนะอันนั้นนะผมอ่านแต่อันนั้นจริงOh wait, so it's all back to me, right? If you want to read Secret Admirer, if you want to read My Secret Love, I have to translate it, right? People do want to read it, but okay. Let's see. เอิญหางานให้พี่แล้วพี่ยังแปลไม่เสร็จเลย I'm sorry. No, it's okay. I'm gonna try to find one more question that actually you maybe can answer. Oh, so they wanted to know how it feels to be back in the series and in front of the camera. This is for them. เนาะก็คือแบบว่าหลังจากผ่านมาแล้วก็กลับมาถ่ายหนังอีกรอบนึงรู้สึกยังไงจริงๆก็รู้สึกจริงๆมันทั้งกดดันทั้งดีใจไปพร้อมๆกันเลยครับเพราะว่าผมก็มีความคาดหวังเพิ่มขึ้นมาแหละเพราะว่าผมไม่ได้รู้อะไรมาอย่างคือผมก็เขาเรียกมีประสบการณ์มาก่อนเนาะผมก็เขาเรียกอะไรมันก็มีความคาดหวังที่ผมเพิ่มเข้าไปมีความที่แบบว่าดีใจที่เราจะได้กลับมาอะไรอย่างนี้ครับรู้สึกว่าเราก็อยากจะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มีคนแบบดูแล้วก็เราจะได้ทำงานกันต่อได้หรืออะไรอย่างนี้ครับจริงๆก็จะพูดยังไงดีอ่ะมันทั้งดีใจและเสียใจไปพร้อมไม่ได้ดีใจแล้วก็เสียใจดีใจแล้วก็แบบคาดหวังมากๆเหมือนกันครับ Okay. So he said that he felt both glad
and pressured at the same time because of course he's glad to be back, but because he has the experience now, his expectation of himself is also much higher, so he hopes that he can create a series that will bring in a lot of viewers so that his team can keep on working and be successful. So definitely a mixture of both happiness and pressure. เนี่ยจริงๆก็ไอคนที่โดนมากที่สุดก็น่าจะเป็นไอเนี่ยไอข้างๆผมเนี่ยเหมือนว่าโดนรับความคาดหวังของผมมาจริงๆก็เราก็ค่อนข้างเลยรู้สึกผิดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็เป็นคนที่แบบโดนกับผมมาเยอะเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเราก็รู้สึกผิดแล้วก็อยากขอโทษมันเหมือนกันอ๋อเป็นน้องฟลุกนี่เอง so he said actually the one who's at the brunt end of his expectation is also Fluk. He plays a lot of his expectation on Fluk. So there are moments that he would like to apologize to Fluk for putting him under such pressure. Yeah. Just buy him something nice. Just buy him some chocolate or buy him some food. Food always helps. บอกว่าเลี้ยงขนมน้องฟลุกบ้างก็ได้นะคะ เฮ้ยซื้อของขวัญมาให้มันแล้วhe said he just bought Fluk a gift, so that should take care of birthday. Yeah. Birthday. Gift? Okay, when's your birthday, Fluk? วันเกิดฟลุกเมื่อไหร่คะเดือนเมษาแล้ววันที่30ครับอันนี้คือวันเกิดฟลุกนะคะใช่Okay, so ก่อนหน้านี้ไปแล้ว Okay, so Fluk said it's the 30th of April. Okay, well, happy late birthday. You got a lot of good presents. อวยพรวันเกิดย้อนหลังนะคะขอให้แบบว่าได้ของขวัญเยอะๆนะคะ Okay, thank you ได้ของขวัญโอเค3ทีชิ้น Okay, 3 presents. He got 3 presents. Oh, that's a little COVID. But Yeah. COVID. Okay. อ๋อ It's ไม่ okay. งั้นได้เยอะกว่านี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม You next year, I bet you have a room full of presents. เขาบอกว่าถ้างั้นอวยพรว่าปีหน้าเนี่ยขอได้ของขวัญเต็มห้องเลยนะคะ Okay. I want everyone who watches this interview to send Fluk presents. แบบว่าเดี๋ยวเขาจะแบบขอให้ผู้ชมคลิปนี้ส่งของขวัญให้น้องฟลุกเยอะๆเลยนะคะ แบมือเลยว่ะ Okay. So I want to. So it's really late for you guys. So I'll let you guys go. Thank you so much for being part of this interview. Thank you so much for joining thank you so much for joining my channel. I hope you guys had a good time. I hope you guys didn't feel pressured at all. And I definitely, everyone look forward to My Secret Love on YouTube. It comes on, well, for everybody, it may be different time zones, but it definitely comes on Saturdays, and I know it's on channel 3 for Thailand. So you can watch it there. Please support the boys. Dan has it demonstrated for you on his tablet. Make sure that you support the boys. Follow them on Twitter, IG, and I think Fluk has a TikTok too, because I follow him on TikTok. So follow him everywhere you can. And I will hopefully see you all later. Bye. Bye. Thank you. ขอบคุณพี่โดดี้ด้วยนะครับ ค่ะ เลยครับ Thank you so much. See you later.